Moi je sais pas pêcher trop le brochet à part à la cuillère là. Mais... Moi non plus, hein. En fait moi je mets juste un trident sur le dorsal et puis je le balance. Moi, je mets des gros des fois. Je mets des gros garnis. De toute façon quand ils veulent voir, dis-moi. Ah ouais. On en fait mais moi je fais des petits. Vous voulez pas essayer au maïs? Il est dans la boîte celui-là. Exactement. Ah mais je l'ai pas le filet. Oh, il doit pas être loin. Peut-être, mais Ah, si. je pense pas qu'il fait 60. Vous avez vu, le mur c'est tout ça perd. Hein.